Iri ga bay iri go handu ra kaŋ Tijjaaniyey i ga mawlido te, i ga anniversaire célébrer. Iri ga bay mo kaŋ anniversaire célébrer yaŋ a si iri wane addiina wo ra. Annabi alayhi salatu wassalam, hadiisey wo kulu kaŋ i fili ga fun Annabi ga, iri si bay man ga no Tijjaaniyey zay n'i daŋ. Kaŋ Irkoy diya ne, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Boro kulu kaŋ na hay fo sintin fi amrina, iri wane misa wo ra, isharatu ila din, addiina wo ra, kaŋ a si addiina ra, nin no na sintin, Irkoy diya ne i ga yeeti ni ga. Bukhari filla, Muslim filla, Annabi bangandi, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun." Boro kulu kaŋ na goy fo goy addiina wo ra, kaŋ iri yaamaro si a boŋ, iri mana ni yaamar nd'a, i ga yeeti ni ga, Irkoy diya ne. I alfagey, i ga bay, i gonda yaqiin ngey wane fundey ra kaŋ mawlidi manti addiina, abadan. A se no i wane alfaga, a go i alfagey ra, Sheikh Musa Suleiman, hafizahullah, Irkoy ma a batu. A bangandi kaŋ, a ne borey ma bay kaŋ mawlidi wo manti addiini no, mawlidi si te addiini kala nduɲɲa ma tun. Hay kaŋ se i ga ne addiina, mawlidi si te addiina hala nduɲɲa ma tun, hala nduɲɲa ma tun. Araŋ ma sari bay fa. Sari wo, nga no ga te addiina. Jingar aluula, addiini no, sari no, aluula. Alaasar, sari no, addiina no, addiina no, addiina ganjey ra no a go. Almaari raka hinza, saafa raka taaca, susubay raka hinka. Yaadin no a go i alfagey ra wo kaŋ te ga si Sheikh Abubakar Koki rahimahullah. A ne iri si ne mawlidi wo addiina no abadan. Ya-cine no a na sanno ci nd'a. To, i ga bay ngey fundey ra kaŋ wallahi mawlidi manti addiina no. Mate kaŋ Firawuna, Irkoy subhanahu wa ta'ala, a na Irkoy yankar ga baani, a na Irkoy aayey kulu taarandi parkatak. Irkoy ne, "Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum." I na Irkoy yankar bo, i candi-candi na Irkoy aayey, amma Irkoy ne, i gonda yaqiin, i ga hakiikandi ngey wane fundey ra kaŋ wallahi Irkoy ga ti Koyo. To, yaadin no, Tijjaani alfagey, i gonda yaqiini, tabbat, certitude, kaŋ wallahi mawlidi manti addiina no. Innama i banda borey no si bay. Wo-ne se Irkoy ma iri day kulu fahamandi. To, mawlidi wo ni ma, a si te addiina abadan kala nduɲɲa ma tun. Addiina wo, Irkoy no na Irkoy diya wo samba nd'a, alayhi salatu wassalam. Boro si ba Irkoy, ni si ba Irkoy diya ga to sahaabey. Ni si ba gomni goy boobo ga to mate kaŋ sahaabey ga ba gomni goy te nd'a. Amma i kulu mana faham ga bay kaŋ mawlidi aaya, a si Kuraana ra, hadiisey ra, ba afo si no kaŋ salaŋ mawlidi boŋ. Amma hunkuna nin kaŋ go ga goro Ɲamay, wala Burkina, wala Mali, wala Amerique, wala France, wala manga, nin no du aaya Alkuraana ra kaŋ ga salaŋ mawlidi boŋ. Amma sahaabey, i jaahilay ga fun wo-ne ga, wala? Nin no du hadiisi kaŋ ga salaŋ mawlidi boŋ, amma sahaabey si wo-ne bay. Tirey wo kulu ra, ba afolloŋ ra, ni si ka ga di hadiisi folloŋ kaŋ ga ne alsilaamey se araŋ ma mawlidi te. Law kana khayran la sabaquna ilay. Doŋ da mawlidi teeyaŋ wo gomni no, sufuray no go a ra, Irkoy diya baakasinay no, Irkoy ganayaŋ no, sunna no, gomni fondo no, doŋ wallahi sahaabey ga iri jina ga. Sahaabey kaŋ i to naŋ kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam baakasinay se, bora ga di i ga ba ka Annabi hay da hangaw. To ma araŋ kaŋ iri ne iri wo Malikiya yaŋ no, araŋ ne araŋ wo Malikiya yaŋ no, wala? To ma haŋ kaŋ Imaamu Malik bin Anas ne. A ne, "Man ibtada'a bid'atan ra'aha hasana, faqad za'ama anna Muhammadan alayhi salatu wassalam khana risala." Boro kulu kaŋ na bid'a te, ni na bid'a fo te addiina ra, ni go ga di mo kaŋ a ga boori hanno no. To, Imaamu Malik ne, sanga ni go zaajinday no. Hakiikatan, faqad za'ama anna Muhammadan, bora na zaajinday kaŋ Annabi Muhammad wo khana risala, sanga diyawtara kaŋ Irkoy na samba nd'a, a na zamba daŋ a ra, a na borey cuuta, la ilaha illallah. Haasha. Ni ga bay mo kaŋ Annabi mana diyawtara zamba. Irkoy ne, ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya nin diyo, ma toonandi haya kaŋ i zumandi, Irkoy subhanahu wa ta'ala zumandi ni se. Irkoy subhanahu wa ta'ala zumandi ni ga. Ma toonandi, fa in lam taf'al, da ni mana wo-din te, Irkoy ga bay kaŋ a ga a te bo. Amma araŋ kaŋ ga haw ga ka ga mawlidi te. Fa in lam taf'al, da ni mana bangandi, fa ma ballagta risalatahu, ay diyawtara ni mana a toonandi. To, Annabi bangandi. Annabi bangandi. Annabi hay kulu si no kaŋ ga te gomni alsilaamey se, hay kulu si no kaŋ ga te zaari alsilaamey se. Wallahi, kala Annabi ne nga n'a bangandi iri se. Boro kaŋ go no ma toonandi boro kaŋ si no ga. Hay kulu si no kaŋ ga te gomni, Irkoy da ne kala nga n'a bangandi iri se. Amma hunkuna mawlido wo kaŋ borey go di kaŋ gomni no a ga boori. Mate no te kaŋ Annabi dinya ga? Subhanallah, a mana dira ɲaŋa ga wallahi. Ifo se a mana bangandi, a mana te? Zama se manti addiini no. To, i banda borey kaŋ go i banda, wallahi, jaahiley i booba, i si bay no bo. I si bay no. Ni ma boro yaŋ ma ne, boro ni bumbo, ni bumbo din boŋ, ni wo bid'a no, zama ni si no annabi zamano ra. A'a, ni portable kaŋ go ni se, bid'a no. Moota kaŋ ra ni go, bid'a no. Micro kaŋ ni go ga salaŋ nd'a, bid'a no. Haut-parleurey, bid'a no. Boro ma alaramma daŋ a ma candi ni se Kuraana, bid'a no. Alfaga, boro kaŋ go ga sanno wo ci, ma si a candi-canda. Jaahil no murakkab, a si hay kulu bay addiina ra. Zama boro kaŋ ga hay fo bay addiina ra, a si ne hayey wo bid'a yaŋ no. Da i ne bid'atan fi ddiini, sanga i ga bid'a addiina ra, haŋ kaŋ ni circir, haŋ kaŋ ni te, haŋ kaŋ ni sintin addiina ra, woone boŋ no bid'a ga salaŋ. Ni ma Irkoy Diya khutuba, da a ga, bi maana da a ga khutuba, a ga ne, wa kullu bid'atin dalala, bid'a kulu darayyaŋ no. To, annabi ne, wa kullu bid'atin dalala, kulu boro fo ma ka ne, a'a, bid'a wo a ga fay, farsimiyaŋ, bid'a hanno go no, bid'a laala go no, bid'a yaamo go no, ihanno go no, may ga ni daŋ? Annabi wo si bay kaŋ sohõ bid'a hanno go no ka ne bid'a kulu darayyaŋ no. Wallahi, da Irkoy na boro lakkalo daabu, a ga daabu day no bo. Ni ma si borey di d'a bo, borey kaŋ yaŋ daray kwa, ma si di d'a wallahi. Boro kulu kaŋ ni di daray, ma si a di d'a darayyaŋ, wallahi. Irkoy hikima ra no a daray. Irkoy hikima ra no Irkoy n'a darandi. Waati kaŋ Irkoy ba a se gomni, a ga faham. Bid'a kulu darayyaŋ no. To, wa kullu bid'atin dalalatin, bid'a kulu darayyaŋ no. Irkoy Diya ne, iyyakum, wa haggoy, ay kar araŋ ga, wa muhdathatil umur, da misey kaŋ yaŋ i sintinay banda. Misey kaŋ ga te sintinay haray, Irkoy Diya ne wa haggoy d'ey. Zama sintinay haray kulu Irkoy Diya ne bid'a no. A wasa ni se misal, Barra ibn Azib, a wane, bi maana hadiisa, bi maana kaŋ Annabi alayhi salatu wassalam, a go ga Barra cawandi da a ka jirbi do, mate no a ga hima ga te, mahallu shahid, a ne da ma arwala, da ni ka ma arwala, ma kande kambe ŋwaari care wo boŋ, ma daŋ hari kokoranta kaŋ ni ga ci, hala ni ga kani, a ma te: اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت، ونبيك الذي أرسلت، فإن مت، مت على الفطرة. Annabi ne, hala ni bu, ni bu fitra boŋ, ni bu addiina, alsilaamataray addiina boŋ. Kaŋ Barra a go ga a dondon ga yeeti mo wo kaŋ Annabi n'a cawandi, kaŋ a to wa nabiyyika allazi arsalta, kulu a ne wa rasulika allazi arsalta. Rasul no a ne, a mana ne nabi. Iri ga bay mo kaŋ rasul wo, a darja, a beeri ga bisa nabi. Zama manti nabi kulu no ga ti rasul, amma rasul kulu nabi no. Sanga diyaw kulu annabi ɲamma no, amma manti annabi ɲamma kulu no ga ti diyaw. Kaŋ a na barmay, a ne, wa rasulika allazi arsalta, Annabi ne a se, a'a. Ma si ci yaadin, ma ne, wa nabiyyika allazi arsalta. Yaadin ga haŋ kaŋ ka lati kwaara kaŋ tabbata ga fun Annabi ga, a si bukaati ga koy i ma barmay. Barmayyaŋ si furo a ra. Zama da barmayyaŋ ga furo a ra, doŋ Annabi ga fonda Barra a ma utiliser wa rasulika allazi arsalta. Za kaŋ day manti taalifo no. Boro fo ga hin ga ne, hala to, mawlido, Kuraana no i go ga caw, ya-cine no hala Kuraana cawyaŋ no si boori. A'a, manti Kuraana cawyaŋ no si boori. Neewo kaŋ Barra ne wa rasulu, rasulu wo si boori no. Kaŋ Annabi ne a se a ma si ci yaadin. Wo kaŋ Irkoy ga ba ni ma nga gana nd'a, Irkoy n'a zumandi, a n'a no nga annabi ɲamma se a ma iri cawandi. Ifo se ni ga a barmay? Ifo se ni ga a barmay? Sa'id bin Musayyab no go ga goro jingara ra, alfazar, boro fo ka furo, a go ga te raka hinka, rakatay alfajar kaŋ i ga jingar, hala i ga alfazaro jingar, a ma te raka hinka, a ma salam, a ma te hinka, a ma salam. A ne Sa'id bin Musayyab ne a se, ifo ni go ga te wo? A bangandi a se, a ne raka hinka day no me. Kulu a ne, saadin da a to, a ne, ayu'azzibuni Allahu ala sala, ayu'azzibuni Allahu ala sala. Sohõ jingaro kaŋ ay te ma ga Irkoy ga ay gurzugay? Kaŋ ay jingar, so, jingar no ay te me, Irkoy ga ay gurzugay? A ne Irkoy si ni gurzugay jingaro se, mais a ga ni gurzugay zama ni na annabi fo caro. A se no kayando zaaro waati kaŋ borey ka, i go ga koy ga haŋ annabi bango ga. Borey go ga koy zama annabi ga nga jama bay alwala wane laawaley. Kulu malaykey ma ka borey fay. Annabi ga ka a ma ne, ummati, ummati, wa fay da ay to, ay jama no, ay jama no. I ma ne annabi se, innaka la ta'lamu ma ahdathu ba'dak. Ni si bay haŋ kaŋ no, bid'a kaŋ no i sintin addiina ra ni banda. Fa aqulu, annabi ne, ay ma ne, suhqan, suhqan, bu'dan, bu'dan, mooray, mooray, w'i moorandi, w'i moorandi. Alfaga, woone yaŋ kulu go no, Tijjaani, araŋ si woone yaŋ bay no, araŋ si ga araŋ banda borey cawandi no? Alsilaamey, kala araŋ borey, hala candi araŋ banda. Annabi baakasinay, manti bid'a ra no i ga a bay. Annabi baakasinay, a si kala Annabi dondonyaŋ ra. Sahaabey ba Annabi ga bisa nin. Yaadin i ga hay, yaajo go ga ka Annabi ga wongu ra, sahaabo ma ka ga ganda gaaru, hango ma furo ganda ra. Annabi baakasinay, a si bid'a teeyaŋ ra. Annabi wo da ni ne ni ga ba r'a, laabudda kala ni ma hari yaŋ kuru. Ta'atuhu fima amara. Ma boŋ duma Annabi se hay kulu kaŋ a na ni yaamar ra. Wa tasdiquhu fima akhbara. Wa tasdiquhu fima akhbara. Ma Annabi cimandi hay kulu kaŋ i ne Annabi no n'a ci ra, Annabi no n'a laabaarandi. Wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara. Ma mooru hay kulu kaŋ Annabi ganji a deena a se. Yaadin no, ma si Irkoy gana nda hay fo kulu kala wo kaŋ a ci, kala wo kaŋ a na Annabi donton nd'a, a ban. Wala Annabi baakasinay wo nga ne, nga day ne, a latta kwaara. Amma bid'a, ni ma ne nin no ga ba Annabi, boro kaŋ si a te ma ne bora Annabi ibare no. Haba, nin no ga ciiti addiina ra. Irkoy Diya ma ne wa fanda misey kaŋ i ga sintinay banda, Irkoy Diya ma ne wa si bid'a te. Ni ma bid'a te ma ne mo i ga boro banandi sufura ra. Boro kaŋ mana te ma ne Annabi ibare no. Ni adilay.